Ирек Кинябулатов, беҙҙең Ломоносов. Һәр осорҙа халыҡ ул тыуҙыра. Лайыҡлы ул үҙе ишеһен. Өмөтбаев иһә милләтемдең Ломоносов һымаҡ кешеһе. Табын ырыуынан бар ырыуға илгә сыҡҡан зирәк, зыялы. Йәшәү маҡсатына әйләндереп, халҡының бар өмөт хыялын. Оло маҡсат һәр саҡ ҡандан килә. Милләтеңдән, ата-әсәңдән. Ул йәткәрен яҙған быуындарға булып тарихсы ла сәсән дә. Күрәҙәсе һымаҡ алдан күреп, киләсәктең ниҙә торорон, халыҡ тел һаҡлаһа, ер һаҡлаһа, ышаныслы нигеҙ ҡоророн. Уйлап ҡына ҡалмай, ул уйҙарын ашыра ла килә бойомға. Өндәй һәр саҡ оло юлды тотоп, бирешмәҫкә төрлө ҡойонға. Ғаләм аңы көмбәҙенән тороп, баһалай ул донъя асылын. Үҙ яҙмышын яҙған халыҡ өсөн күк ҡабағы тейеп асылыр. Халҡым үҙе асты күк ҡабағын. Асыҡ хәҙер күктең ҡабағы. Аңлы уйҙар илдең күҙен асты. Беҙгә терәк тарих һабағы. Һәр осорҙа халыҡ ул тыуҙыра. Лайыҡлы ул үҙе ишеһен. Өмөтбаев иһә башҡортомдоң Ломоносов һымаҡ кешеһе. Ломоносов һымаҡ кешеһе. Яҡташыбыҙ Мөхәммәт Сәлим Ишмөхәмәт улы Өмөтбаев 1841 йылдың 21 августында районыбыҙҙың Ибраһим ауылында башҡорт кантон башлығы ғаиләһендә донъяға килгән. Талантлы ғалим, энциклопедист, мәғрифәтсе, шағир, публицист һәм тәржемәсе Мөхәммәт Сәлим Өмөтбаевтың хеҙмәттәре бихисап. Уларҙың араһында фарсы нәхүе, йыһан нәмә, татар нәхүе һымаҡ ҡулъяҙма китаптары билдәле. Әҙиптең 1897 йылда Ҡазанда баҫылған Йәҙкәр исемле йыйынтығы 19 быуат аҙағы башҡорт мәҙәниәтенең күркәм ҡомартҡыларының береһе. Александр Сергеевич Пушкиндың «Баҡсаһарай фонтаны» поэмаһының тәржемәһе, «Йомран иле», «Шикәйәт», «Бында ерҙең ниғмәттәре» һымаҡ шиғырҙары тыуған ерҙе, халыҡ тормошон образлы тел менән һөйләп биреү йәһәтенән айырылып тора. Ә хәҙер һеҙҙең иғтибарығыҙға Мөхәммәт Сәлим Өмөтбаевтың шиғырҙарын уҡып ишеттерәм. Һағыныу. Яҙ көнөндә кәкүк саҡыра микән, Ағиҙел буйы бейек тирәктә. Бер күрергә һеҙҙе мин зар булдым, мәхрүм, мәғзүн булып йыраҡта. Урал тауҙарына ашҡан саҡта, боролоп-боролоп ҡарай егете. Хаҡ Тәғәлә яҙып ризыҡ булғас, күп ерҙәргә дәхи йөрөттө. Яҙ көнөндә сәскә бик шат саҡта, гөл ағасың ниңә бөгөлгән? Һеҙҙең өсөн, дуҫҡай, илай, япраҡтарым минең түгелгән. Илауҙарың сауабын мин күрҙем. Ҡиссаларҙа Нәби Дауыттан. Гирьян булһам, тиеп әйткән булһам, әйткәнмендер, дуҫҡай, зауыҡтан. Һалмаһана, дуҫҡай, беләгеңде, талдыраһың нәҙек үҙәкте. Уҙған ғүмерҙәрҙе уйлай, әле лә баҫып булмай йөрәкте. Ҡарҙар ғына иреп, боҙҙар китер, тимер юлдар бөтөр һалынып. Насип булһа, ҡайтҡан юлдарымда
гөл ағасым, көтөр һағынып. Ишек төбендә. Байлык, муллык ишегенә ҡаҡтым мин оҙаҡ. Төштө тәҙрәнән алдыма ярты тин аҙаҡ. Үтә алманым мәрхәмәттең тупһаһын атлап. Унда бик күптәр сират торалар һаҡлап. Дан йортоноң ҡапҡаларын ҡараным ҡағып. Әйттеләр, һин йәйәүлегә тормайбыҙ асып. Ишеттем аһ-зар ауызын хеҙмәт йортонан. Инмәйенсә ары киттем күңел һыҡрауҙан. Илдәр гиҙеп сығып киттем ырыҫ ҡот эҙләп. Булманы юл күрһәтеүсе бер кемдә йүнләп. Инде ҡалды тағы бер йорт барып ҡарарға. Һәм яй ғына ишегенә уның ҡағырға. Ҡәберҙә дөрөҫ, ҡунаҡтар булһа ла күп. Мин ярлыға унда урын табылыр бик хуп.